İyünniñ sekizi, bütün seyaremiz eñ müim ekologik bayramnı, Halqara okeanlar kününi qayd ete. Okeanlar Zeminniñ dörtten üç yerini qaplap almaqta, seyareniñ 99 fayızğa qadar meydanını tuta ve inkişafta büyük rolni oynay. Dünya, okean iklim deñiştirmelerinde ne qadar müim olğanını tasavvur etip olamaymız, onıñ suvları temiz ava olması içün pek faydalıdır. Er yılı iyün sekizinde Rusiyede İçtimaiy işçiniñ künü qayd etile. Bu tarih tesadufen seçilmedi, çünki tamam iyün sekizinde 1701 senesi Birinci Pötr emirini seslendirdi ve yañı devlet içtimaiy qorçalav programması teşkil olundı. Sankt-Peterburg şeer sakinleri, olarğa Rusiyeniñ başqa şeer sakinleri de qoşulıp, Peterburglı pardoş ve mışıqlar kününi qayd eteler. Bu bayram aqqında 2005 senesi özüni Mitki adlandırğan yerli ressamlar taqımı haber etti. Öz işhaneleriniñ saçağına Tişka Matroskin adını taşığan mışıq eykelini yerleştirdiler. Soyadını tesadufen seçmediler, bayram sebebinden mışıqqa üstünlik, yani telnâşka kiydirdiler, çünki bu kiyim mitoklarnıñ uniforması sayılmaqta. 148 yıl evelsi, 1869 senesi, amerikalı keşfiyatçı Ayvz Makgafni dünyada ilk tozyutarnı patentledi ve Whirlwind adlandırdı, yani qolda tutmaq ve yol köstermek. Onıñ üstünde sapı yerleşken edi ve quşaqlı privodnen avalandırıcınen bağlana edi. Sapnı elnen çalıştıra ediler. Tozyutar pek yengil ve kompakt edi, amma işletmege qolaysız edi, çünki em sapnı aylandırmaq, em de onı itemege kerek ola edi. 108 yıl evelsi, yani 1909 senesi, Rusiye işhanesinden ilk seriyalı maşina çıqtı. İlk Rusiye arabası daa 1896 senesi icatkâr Yakovlev ve Freze tarafından quruldı ve taqdim oldı. Neticede, Rusiyede bir sıra şahsiy maşina şirketleri peyda oldı. Eñ balabanlardan biri Rigalı Rus Baltika zavodı sayıla. O, 1874 senesi quruldı ve tamam onıñ qapılarından ilk Rusiyede işletilgen Russo-Balt maşina çıqtı. Bu eki yerli, dülber, kül renkli bir maşina edi. 80 yıl evel, 1937 senesi, Frankfurt şeerinde belli alman bestekârınıñ Karl Orffnıñ sanalı kantanta Karmina Burana ilk sefer taqdim oldı. Almaniyalı bestekâr, pianocı, pedagog, muzıkal tenqitçi Robert Şumann 1810 senesi, yani 207 yıl evel dünyağa keldi. 1946 senesi Halqara jurnalistler teşkilâtı peyda oldı. 1625 senesi italiyalı felekiyatçı, Parij ilim akademiyasınıñ vekili, Saturn seyareniñ Yapet, Reya, Tetis ve Diona yoldaşlarını açıqladı. Saturnnıñ yüzükleri eki qısımdan ibaret ve Mars ve Yupiter seyareleri aylanğanını ögrengen Jovanni Kassini doğdı. Öz zamanlarında Real Madrid taqımınıñ prezidenti ve saibi Santyago Bernabeu 1895 senesi doğdı. Madrid şeerinde stadion onıñ adını taşıy. 1940 senesi amerikalı yırcı ve aktrisa Nensi Sinatra doğdı.